Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga portal te apni already registered kurina ase. Etu toh hoile status toh kina check kuribo. Etu toh hoile accept ase na reject ase, etu status toh kina check kuribo. Etu toh hoile toh self register farmer etu laga option te jai kena tate check kuribo paribo. Kunba toh hoile registered toh kurise hoile bi etu status toh kina check kuribo, enaka notun registered kura khan para hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu toh hoile poila laga video te bi banai na thakibo, kunba toh tate jani na thakibo, hoile bi najania khan notun khan toh hoile registration kura toh hoile kinaka status toh check kuribo, reject hoise na accept hoise koina. Etu la opor te ama khan eke logot sabo ahibi. First te moikhan toh hoile self register farmer check kuribo karne Google te pmkisan.gov.in koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile official homepage ase PM Kisan laga portal. Etu niche te drop down kurina saise koile toh 19 installment pa toh hoile yate ama khan dikhibo pari ase, 24 February 2025 te 19 installment pa toh hoile ama khan yate interface ena dikhibo pari ase. Aro etu niche te saise koile yate toh hoile Farmers Corner koina ase, option bishi thakibo, hoile bi yate toh hoile self register farmer option di kena ase, etu ke click kuribo aro zoom in kurina apni khan ke dikhai dibo. Etia ama khan click kura toh hoile status of self register farmer or CSC farmer koina ase, yate ama khan dikhibo pari ase. Niche para registered kurina thaka etu la opor te check kuribo karne, etu status sabo karne status of self register farmer, CSC farmers etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile status of self register farmer, farmer register through CSC koina ama khan dikhibo pari ase. Yate toh hoile Aadhaar number enter kuribole option di kena ase. Etu karne yate Aadhaar number fill kuribo aro captcha code same to same next te fill kuribo. Ena kurina search button ke click kuribo. Search button ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo aro niche te farmer's name thakibo aro father's name thakibo. Aro next te saise koile Aadhaar number, sub district, state, registration date, aro next te mobile number, block, district, reason for rejection koina eneka dikhai dibo. Aro apuni registered kura date tu hoile 2019, 2019 koina ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile toh apuni registration kura toh thik time te order dia time te kura karne etu toh accept hua toh ama khan dikhibo pari ase. Aro kunba toh hoile order nathaka time te registration kurise koile toh etu toh accept nohobo. Hoile bi yate toh hoile dikha hisab te toh 27/09/2019 te accept kura hisab te toh order dia time te registration kura nishina ama khan dikhibo pari ase, ekjon beneficiary laga check kura time te. Aro niche te grey colour para likhina thaka toh hoile, "Farmer has already been registered on PM Kisan portal. Please check your status from Farmer Corner under beneficiary status" koina ama khan yate dikhibo pari ase. Etu toh hoile already accept hoina ase koina ama khan etu status toh dikhibo pari ase. Aro next te ekjon beneficiary laga sabo. Etu bi system toh same process jabo. Aadhaar number fill kuribo, ena kurina captcha code same to same next te fill kuribo, ena kurina search button ke click kuribo. Ena kurise koile next te farmer application status koina same etu bi eneka ekjon beneficiary laga ena dikhibo pari ase. Aadhaar number, sub district, state, registration date, aro next te mobile number, block, district, reason for rejection eneka dikhibo pari ase. Aro niche te saise koile toh pending for approval at sub district or block level koina ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile accept hua nai, pending te ase. To reject bi etia tak reason toh dia nai, hoile bi pending te rukhi jai na ase. Yate dia hisab te toh pending te ase koina ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile approval toh hua nai. Etu toh hoile ketia apply kurise koile 26/06/2020 eneka ama khan dikhibo pari ase. Pending te rakha hisab te janibo para tak toh hoile Aadhaar nathaka time te niju bhabana nishina registration kura laga pending te rakhi dia hobo pare koina ama khan janibo pari ase. Etu karne apni khan ke kobo mon ja toh hoile etia Aadhaar nathaka time te government para aro department para order nidia tak toh niju bhabana nishina Google te hoile bi aro PM Kisan app te hoile bi eneka registration toh nakurile bhal ase. Kile koile etia Aadhaar nathaka time te niju bhabana nishina registration kuri dise koile toh pending te rakhi dibo. Etu karne poila laga bi ama khan dikhibo pari ase, 2020 laga toh hoile approve hua nai. Kunba laga toh hoile 2019 te apply kura khan toh bishi jon toh hoile approve kura ama khan dikhibo pari ase, aro 2020 para toh hoile kunba laga toh approve hua nai, eneka ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile government para aro department para order nidia logote ama khan kura karne etu toh approve nakurina eneka pending te rakhi dina ase. Etu para beneficiary khan toh hoile, farmer khan toh hoile Aadhaar dise koile he etu farmer laga portal te registration kurile bishi bhal ase koina etu apni khan ke koi dia ase. Aji apni khan ke etu video loi ani dia toh hoile kunba laga toh pending te ase, kunba laga toh accept ase. Etu ki hisab te ase na eneka koi thaka karne, najania khan para eneka huta baji kuri thaka karne, etu toh hoile toh department para takhan order dise koile tate kun apply kure etu khan toh accept hoi jabo, aro order nathaka logote niju bhabana nishina apply kuri dise nohole registration kuri dise koile toh etu toh pending te rakhi dibole ekta chances ase koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise, aro next video te log kuribo. Aji karne imani. For more updates sai thakibi Tanakate.